Ағбындағы шәйеші олған Артур Занды ұз қолығылар көзіде азылды. Манды ғорыттағы 17 школының өкренжілері паза шәйеші піркістердегі олғанар араласшалар. Бұ кейбірлік көзідік бүйіл Елбәкшенстан шетоншылына шарыдылып іртші. Паза шыл ебірі апарған тоғыстың салтарын көзетші. Азық айынды марығының пастағы жердіғынды кішік ұзын чықтарға кружоктарды неме өгірініп алған арын 45 минута арызынды көзіт берерге керектілген. Амды тізан олған арының 40 аймық ондайынан толдырған ең артық тоғыстары шон хайына сығарыл бардылар. Мұнды үдік ағбындағы шебіргінші школының тадыр ебін ағыз ойны жықтарын көрерге шәрер. Бу прикладное творчество холзуның идилген. Балдар пос күңілерінің иткен тоқыстырмынды. На технологиялар шықтысға керілзі де олғанарынан ұзанарға туыс базы көңіне бар. Болғаны тоғыз қарық ойнатша, ненжеде өкерсін тұрарын келші. Шайыр керекті олы қызжықтар басқы-басқы шолар тіләпшелер. На ондайлар санында страп букинг, олаңай шоқтызы посқолының еткен открыткалар. Кейбірлік тоғыстарыны алзақы қас көклөлеріні, бағоларыны көздіге өнінді ағбындағы шебіргі түртінші школасы қаршы. ХКС хостер бірігісті ұзын әркерекнің 6 группа айғасшы. Оларының шақсы шейдігілері бір. Үкі үгірінде ғорыт базының ақшылық сейіна тұрсықын. Үтшес бағолар, пеліктостар, күклөйтшес, базы түкшес и вышивка үтшес, но лентами. ХКСке вышивка бістің Кішік ұзын чықтыр тоғыстарын искусство институтының тоғыншылары палерлар. Шеңіз тұтқан олғанар ағбын, анырқы су тіп көздігді аралызырлар.